Asengbani Surmi, Mangang nangbu thamoy sengna nungsibani. Nang magi thamoy kaihangano. Luang na hairakbani. Madubu chatnaba yaba wara. Luhongbagi matam lepkhrabani luang. Ichega iga kaina hanbigano. Aiga luna tinaba marup amana nungsijaba nupi amabu aina karamna. Ai nangbu nungsiye luang. Nang adugumba wado aingonda haigano. Aina chamarak hanna khalaba matungda nangonda haudorakpane. Aina mangonda mateng soidana pangani haina wasak thoklure. Nangsu aina haiba khuding yagani haikibadaine. Aina sauna haiki. Wasakpa. Madugidamagla. Nangna ibu hana wasakhankiba. Luang na hairaki. Maga aiga matam sangna marupki mari ase tatnadana loinaba pamlabadi nang aigi wase yabiyo. Nachinanaw anima aiga luhongle tabada mangangna kari khankini. Aibu oijaba thiba marupkida makhandaba soidana tagani. Ai nangbu nungsidaba natti. Aina luhongba tokpa matamda ichegi firep kari oirakani nang haiba ngambra. Madugi daita pumba nang lawba ngamgadra. Madu ngamlabadi ai nangna haiba yagani. Aina ngayak wakal khallaga haikibani. Ai ngamgani pumnamak ngamgani. Adudi nang manganga luhongba yare ko. Ai wahang amatang di hangjahauge. Hango Surmi. Aina ngasi lawriba firep ase nungsiruba thamoy amana wajaba maichakto ngasi aingonda phaurakpadagini. Nangna aigi thamoybu joy tawba ngambagum ichegi thamoybusu joy tawba ngamkiba oiseno. Aigi ichebu luna tawbiyo. Ai ngasidagi itaigi mangda sakut kharlo. Aigi ingam ngawjaba itawsibudi nangna ngakpiramuko. Ai chatlage. Ai leptuna kuina leiba ngamkhide. Samudragi ithak ipomsu makol thokna nolakpagum tawri. Ai thindhadana mafam adu thadoktuna chelakhi. Ai yum yauduna aigi ka manungda changlai. Ichesu tumlamdri. Aina icheda hangi. Ngasidi tumlamdri na. Nang halakpa ngairine. Aingondaga hauramdabi nathantaga chatline. Iche na pairap tawna hairakpani. Iche nungsibi sauranoba se tumase hayeng ata haugatnaba. Aina haibadu yadaba tawde. Ichega ibani hipthare. Ichedi adum tumthakre. Aidi tumthau haiba yakhide. Aigi phone khinglaklibadu yenglubada mangangi phone oiramle. Aisu pak paikhatkide. Kona thangda paikhatlui. Mangang na hanglai. Tumjibo Surmi. Tumningba faude ngasidi. Ado Surmi. Mangang na karigumba ama hainingbagum wakang thorakpani. Nang Manipurda hankrani ko. Hankrani. Ado luang na karisu hairaktabra Surmi. Mangang na ikataw na hairakpani. Aina mangonda hanglui. Nang nungsiba haibase karino khanglabra. Nungsiba. Mangang na wahay asi hairamlaga tuminna laiki. Nungsibase karidagi haurakibano. Aina amukasu hangkibani. Nungsibagi haurakfam yame. Aduga aigi nungsibasisu amane. Adubu ikaibana nangbu nungsi haina fongdokpa ngamhankide. Aise nungsibagi mafamdadi matik yamna chade. Aise asuk yamna mingamdriba karigino. Mangang na masabu waraujabagum phongdorakibani. Asumna ai wasak amagi makada mangangi nungsibabu latnaba ngamkidabani. Mahakbu aina nungsibagi thongjausi hangdoktuna mahakbu taramna okibani. Ngasisu leiramkhigani. Magi khudangda hakkiba tetu adu adubu mangkhre ngamnama nonglei nungsitna humduna pubikre. Magi thamoida aigi oiba fida machet amatasu thambikhidre. Aigi punsigi saktambu turi paiduna yekliba khutlaiba taibang mapu nang thamoy yamna kanmalli. Maibu fina kayam kuina kuptuna thamba ngamgani. Ichesu aigi pau taraki. Numit ado aigi iche Surma yamna sauna halaki. Iche do kada changlakpada aiga hek mayoknai. Mahak aibu waraw na yenglai. Ay magi mityengi artha khangi.
ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯏꯆꯦꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯪꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯛꯐꯝꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯒꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯛ ꯆꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯔꯥ? ꯑꯩ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯇꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯅꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯨꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯌꯥꯔꯄꯣꯔꯠꯇ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯅ ꯃꯉꯥꯡꯕꯨ ꯕꯦꯕꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯉꯥꯡ, ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯆꯥꯟ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯔꯥ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯪ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯀꯥꯆꯥꯟ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟ ꯃꯉꯥꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯤ ꯇꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯙꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯀꯥ? ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯌꯥꯔꯄꯣꯔꯠꯇꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕ ꯏꯌꯥꯔꯄꯣꯔꯠꯇꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯇꯣ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃ ꯆꯪꯍꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯃꯟꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ, ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯋꯥꯍꯦꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯨꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ? ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ, ꯍꯩꯅꯅꯤꯗ, ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕ? ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯗ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇꯪ ꯅꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯉꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ
nupi ama mai puraga thoglai. Nupi aduda mangangna nungsina kauraga haiki. Ima, nacha halakle. Sidagidi imabu wahallaroida. Aina haibadune, namau nupine. Mangangna aibu magi mamada aibu masak takpani. Imada ing tapi. Masagidamak wazaraklabini. Inemgi ming memcha kawi. Mahakna hairaki. Lao lao, maisi oklagane imungda chango. Iru mai thajaraga amuk pothanaba. Lamsang lakpagi waramlagani. Imane chana thaknaba sembirake. Nimai chana gari dagi luggage na chingba bag sing adu loina lauthakre. Manganga aikhoigana imungda changlai. Aisu mangangi matung inaduna magi kada changlai. Mangangna hairaki. Nangisu yum oirabane. Aduna kaisu khangano. To thangnaba ka sida bathroom toilet lairabane. Iruja thokluro. Aina tentakna khumi. Ado nangdi irujararoidra. Nang hana iruja tho'o. Mangangna khumlaki. Aisu lujaniye. Aidi makhada lujarurage tawne. Nathanta laiba kirira. Kanasu laitabane. Aina tapna khumki. Kideda. Hoi, adudi nang sulu thokluro. Ado ising glass amta thakige. Gari tongakpagi kok sing ngauri ngauri tawre. Mangangna ising glass ama puraga hairaki. Ngayak pothagi su potharo. Ngayak ta famkhige. Nang hana lujatho. Mangang irujaba bathroom da changkhre. Ai phamung da famlaga ngayak lay. Aina khali. Ngasai lakpada oihoriba lambigi fibam duga. Mafam asigi yum lay kay resiga onthokna khenakhreda. Ngasai bazar manungda motlahoriba fibam du. Gariga chinbaga namthiba manamdugana ai kok ngaukhibane. Asuk chawa yumsida makoi ani khakta lairiba. Mangang leitingaida imada khunu khonglaga leiram tare. Us nungdi nungairammaroi nahan kai imase. Aigi inememcha icham chamba nupi dinate. Wasak chetpi khankhiba wakhal pakna hongdaba mitani. Aibusu machani ngolgumna loinabikhi. Asumna aina yumgi saktamsing ase sumkoina yengthoklubani. Mangangi ka asisu thoidokna adum chawi haiba yai. Ka asi hek yengbada semjinba kuidriba mali. Mi toina leinadaba kani haiba. Ka asigi mawong mataw asina adum khangle. Mangang halaklani haibadagi ka asi amuk semjanduna thamlambani. Asumna leiringaida mangangi mamam memsadu changlakhi. Imhaudi sumfamlaga lairabo iruja thoknaba tawrodana. Nungsana sabane lamsang lakbagi nasado wabana suloiramlani. Se imauno hongdoknaba phanek pi purakline. Memchana hairakhibani. Ma irujaba changkhibane. Ma thoraklaga lujarage. Imaugi mingna kari kauba. Aina khumki. Surmi kawe ima. Manganga puna BA taminarakpane. Imhaudi masak na masak phajariba. Yengbada mi khon masak mali. Aigi ichanupase nupi khanbadi haikreda. Imagi wadu tabada ithanta ikaijawa faurai. Ai luktharaga leirui. Mangangsu irujaba loiraga thoglai. Masu thoglai noi leiminaramuko. Asi hairamlaga imadu thokre. Mangang achotpa makoktu tawel angauba amana taithokna phamungi nakalda famtharai. Aduga aingonda yenglai. Nungsiba haibase karino. Nupa amana aibu nungsi pami haiduna aina hekta nungsiba ngamgadra. Tungda oirakpana amani. Aina mangangbu nungsibagi magi tung inarakhiba nate. Adubu ai kanada su launam tawrude. Punsi ase mahak khaktagi oina hinglakpani. Aibu nungsi haiduna punsibu karisu khanthadana magi mafamda sinakhibani. Punsigi anauba lamaya mahangdoktuna anauba wari haukhibani. Mangangna aibu chagadabagum yengduna laiki. Aisu haifetangdi yengthoklui. Aduga monghada tuminna famduna lai. Imana kari hairamino. Mangangna hanglakpani. Kaisu hairamdeda. Aina setnaba firon pirambane. Hana iruja thoklurodana.
tumin ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯨꯖꯔꯨꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ. ꯁꯋꯥꯔꯗꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯦꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯀꯣꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯁꯝꯗꯨ ꯇꯥꯋꯦꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ. ꯃꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯁꯝꯗꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯣꯠꯍꯜꯂꯤ. ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯏꯁꯥ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯖꯩ. ꯇꯨꯡꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ?" ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯁꯟꯅꯔꯒ ꯂꯝ ꯀꯨꯞꯆꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯖꯅꯨ." ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯁꯝꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯏ. ꯁꯝ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯁꯣꯔꯤ. ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯄꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯑꯩꯗꯤ. ꯇꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯇꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ. "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯉꯥꯡ, ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ?" ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ. ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯇꯪꯅꯤ. ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ? ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ, "ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯦ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯅꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ. ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯥꯔ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯦ. ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤna ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕꯇꯪꯅꯤ. ꯎꯍꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? "7 Brothers Hotel, ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯍꯪꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯦ." "ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯥꯡ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣ." ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯔꯣ?" ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯦ. BA ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯧ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ." ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯍꯛꯂꯤꯕ ꯇꯦꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯈꯤ. "ꯇꯣ, ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯇꯨꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯍꯧꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯍꯧꯕꯒꯅꯦ. MS." ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩ. ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯖꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ.
ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ? ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯔꯩ ꯊꯥꯡꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯦꯍꯦ, ꯈꯨꯅꯨꯅ ꯃꯊꯣꯡꯗ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯁꯨꯔꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯞ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯌꯦꯡꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯂꯨꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ꯫